Ikolah anak kamanakan Datuak Parpatiah nan Sabatang. Jikok dikaji panduduak e, nan bujang suko marantau, nan gadih paunyi rumah. Baban nan barek lah dipikua, baban nan ringan lah dijinjiang e. Kok marantau Buyuang bisuak, tingga mamak cari mamak, tingga apak cari apak. Kini ko awak di nagari rantau, nan jauah dari Marapi jo Singgalang, alah bakumpuan nan taserak, alah diparek nan dibaluah, sakali aia gadang, sakali tapian barubah. Sabalun jalan dianjak urang, lalu lantang dituka urang pagaleh, ancak lah awak pitih sabalun anyuik. Elle aime pas de photos. C'est sa fille ? Oui, c'est sa fille. Deux filles qu'il a ? Un fille. Un fille, une fille, un garçon. Notre fille, c'est sa femme. Bah oui. Ah oui. Pas le droit de femme, même temps. Ah, voilà. That's what we thought. We saw you there. Yes. And we thought, oh, they want to visit the palace. No, I know it's closed today. This part for public. This part is for public, yes, but you It's just like this part. It's like not the garden. No, it's no beautiful garden. It's a nice park. For walking. But it's for walking. But it's like this, you know, and some water. Yeah, yeah. No, no stop. Itu sajo, ya. Uda Rafli, kalualah suaro emas Uda tu, ah. Agiah siko dah. Lah ado pantun dah. Lah ado pantun dah. Babendi-bendi. Lah ndak ado lai babendi-bendi. Babersi-bersi ni. Oh, banyak. Wah, itu sadiah bagi kita rontok. Di Pagato pulang pario, bunyi kulek cando barendang, indak tampak onde mak si Ajo lalu. Bareh Solo, bareh Tanaman, bareh Solo, lamak rasonyo. Bareh Solo, bareh Tanaman, di Pagato. Makan jo randang, Uda Rafli, onde mak, Sena Sero. Bareh Solo, bareh Tanaman, bareh Solo. Bautang dulu. Sikua tabang, sikua capek, saikua tabang, saikua lapeh, tabang juo ka rimbo, malam juo. Ini ada laki-laki, Bang. Ada sate Padang. Ini sate Padang. Ya, nanti dikasih deh. Nggak apa-apa. No problem, ya. Pakai bahasa Indonesia juga nggak apa-apa, gitu ya. Kasih komen, jadi kita saling kenal, gitu ya. Nggak apa-apa, nggak pakai bahasa Indonesia, nggak apa-apa. Makanya dari pertama aku udah bilang, nggak apa-apa, campur aduk, bodoh, yang penting ngerti. Terus ini kan dari Prancis, satu pun kata Padang nggak ada. Sekarang ngerti. Iya. Iya, ngerti. Ngomong sedikit, satu kata, dua kata. Marah-marah, pakai bahasa Padang. Sama lah, kalau marah sama anak juga. Bala-bala. Itu kata bala-bala. Kalau orang Bali itu bala-bala. Bakwan, bilang bakwan. Bakwan, bakwan. Ini sambal lado hijau. Eh, Pak, ambil piringnya, Pak. Ayo, Pak, mari, Pak. Singgang ayam, itu ya, singgang ayam. Ada permen karet kok. Risoles dari Köln. Nggak malu-malu ya, Pak? Nggak malu-malu dah, Pak, ya? Aduh, lai, aduh, lai, aduh, lai. Aduh, sampai dah, aduh, sampai dah. Aduh, lai, aduh, aduh, lai. Kau gigi tiga rumah, lanjut deh. Ayo, ayo. Baru tinggi dari kacang. Lagi dengan ni. Eh, jangan, jangan. Ini sudah. Satu bulan sudah makan tu. Serius dikit ya, apa sih kalau ngomong? Sudah, sudah tu, sudah satu, Eh, bahasanya apa? Bahasa Belanda. Bahasa Minang, bahasa Minang. Halo, halo. Tes, tes. Tapi ka pidato bafoto lah. Eh, Goncet. Ah, sabuik lai. Goncet. Eh, baru kadang. Oi, Goncet, nak baru. Ian, lupa kau kamus ya. Kamus enak tu lah. Serius, serius. Aduh, Kang Edin. Ini bayang aja. Bisa matiin. Iya, iya, iya. Meine Damen und Herren, ladies and gentlemen, ajo. Halo. Dunsanak, dunsanak, kasadonyo nan ketek indak basabuik namo, nan gadang indak basabuik gala. Salam jo sambah kami ucapkan ka dunsanak-dunsanak kasadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sasuai jo niaik mukasuik, pinto buliah kandak balaku, nan kuaso juo kasudahannyo. Kini ko awak di nagari rantau, nan jauah dari Marapi jo Singgalang, alah bakumpuan nan taserak, alah diparek nan dibaluga, nan jauah dari, insya Allah, baa kecek urang tuo juo, sakali aia gadang, sakali tapian barubah. Sabalun jalan dianjak urang, lalu lantang dituka urang panggaleh, ancaklah awak pintek sabalun anyuik. Iyo ka nanti sanak tu. Lain dak? Alah jadi pasan dek nenek moyang kito, kok marantau buyuang bisuak, tingga mamak cari mamak, tingga apak cari apak, tingga cari induak samang dahulu. Tingga taratak jo nagari, di siko taratak jo nagari kito kini. Ikolah anak kamanakan Datuak Parpatiah nan Sabatang. Ikolah dunsanak kito di rantau kini. Kami dari panitia mengucapkan terima kasih banyak atas kehadiran dunsanak-dunsanak kasadonyo. Nan alah menyempatkan diri datang untuk menghadiri acara Taragak Basuo kito ko. Kembali kasih. Acara ko kami buek batujuan untuk, yang pertamo sekali untuk maikek tali silaturahmi secara langsung, di mano nan salamo ko kan awak batamu di dunia maya sajo. Insya Allah acara ko akan tetap diadoan tiok tahun dan mudah-mudahan di acara nan akan datang samakin banyak nan bisa hadir. Grup Minang se-Eropa ko nan dibantuak dek Datuak Adriano Painan adolah tampek kito bakomunikasi sasamo urang Minang di Eropa. Tampek bagarah malapeh taragak ka kampuang halaman. Ambo sabagai salah saurang admin minta maaf ka dunsanak kasadonyo kalau ado garah di grup kito nan kurang berkenan di ati dunsanak. Dimaafkan. Kito harapkan untuk ke depannyo kito bisa lewat grup Minang se-Eropa ko, kito bisa maagiah sesuatu nan berarti untuk kampuang kito, contohnyo untuk hal-hal yang bersifat sosial, ya. Jadi tuan rumah, tarimo kasih juo untuak Da Rafli nan alah manyadiokan catering, sahinggo kito bisa makan lamak di malam ko. Mantap dah. Tapuak tangan tu. Tarimo kasih juo ambo ucapkan ka pihak Amba Emi Fogel Foto, pihak Banun Wahyuni Ekman Sri, Datuak Adio Painan, pihak Jambak Kalek Anis Rafilo. Eh, sorry, pihak Jambak Manih. Nah, ambo yang pihak Jambak, ambo buya Jambak Manih. Awak samo Jambak, kan? Awak Jambak aja. Ah, iya. Ya. Dan alah ikuik andil mansukseskan acara kito di malam ko. Tarimo kasih banyak. Ajo, anak gadih manjilek. Sabrina harus ganti baju dulu. Oh, ganti baju. Ganti baju sarawa, Sabrina. Jadi, ma tampeknyo. Tambah di lututnya. Ndak, awak, iyo, lalu lamo. Awak be lagu ka punyo dari mato. Empon, kau tampek dulu tukang gitar, Bang. Ampun, jauah di mato. Wine siko minta. Wine samo. Wine ka? Hendy. Rika. Dari sipisak pisau anyuik, dari ombak nan badabua, dari durian takuak rajo, satuan alam Minangkabau, ado baluhak, ado barantau. Batua pulo. Jikok dikaji panduduak e, nan bujang suko marantau, nan gadih paunyi rumah. Baban nan barek lah dipikua, baban nan ringan lah dijinjiang e.